Artinya bahwa majelis seperti ini adalah majelis pengampunan ilmu. Jadi pede metta kita mabbicara, magi pede mega dosata eda pun. Ya kira-kira ko lettu kita tette 12 ibu ibu kira-kira. Dulu mah sanggup, sanggup mungkin. Itu sanggup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu tadi nanti. Dengan negara bilang, dipahami makkeda memberi salam adalah sunnah, menjawab salam adalah wajib. Kita ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi wa a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Yang kami hormati alena tomatoa malebbiki Bapak Lurah Atakkae, yang kami hormati Bapak Babinsa Kelurahan Atakkae, yang kami muliakan dan kami hormati Ketua Panitia Pelaksana beserta dengan anggota-anggotanya, yang kami hormati tokoh pendidik, tokoh agama, tokoh pemuda, dan tidak kami lupakan ibu-ibu majelis taklim yang begitu indahnya memakai seragam masing-masing. Mudah-mudahan ia semuanya dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, sebagai pattamba barakka, ipammulai addeppu-deppungetta ilalenna iye wenni mabbarakkae, nasaba yakin dan percaya bennengnge tania nakarena pappalalo pabbere pammase pole Puang Allah Ta'ala, yakin kita tidak akan bisa hadir. Sebab mage, waktu istirahat, patettoki seharian dari pagi sampai sore, kita bekerja, beraktivitas, terkhusus alena Bapak Lurah luar biasa, pasti dan pasti capek, tapi demi untuk hadir di tempat yang penuh berkah ini, beliau mengorbankan semua rasa capek yang dirasakan. Makkutoparo salawat nennia passalama lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya mancajie rahmatan lil alamin sekaligus sebagai uswah, akkacoereng madeceng lao ri sininna idi rupa tauwe, pomenase asalamakengnge ri lino, amapojengnge matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ibu, meloki salama? Ini bapak e, meloki maupe? Bagaimana kita mencontoh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menanamkan kecintaan. Salah satu di antaranya kita senantiasa menyebut-nyebut namanya, bersalawat kepadanya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tanranna ini ibu majelis taklim. Apa ibu majelis taklim itu masalah salawat, insya Allah de'na diragukan. Siapa yang paling banyak salawatnya kepadaku, kata Nabi, maka dia akan dekat nanti denganku di dalam surga. Alhamdulillah. Meskipun pakaian kita berbeda-beda, tetapi insya Allah hati kita tetap bersatu. Indahnya yang namanya kebersamaan, bersatu dalam perbedaan. Maddupa-rupang iyaro nassabareng makessing irita. Pabenenna kapang sirupani warnana, nulle kapang tidak menarik. Tapi berkat maddupa-rupa warnana wajunna, itulah sehingga indah dipandang mata. Bagaikan bunga-bunga yang berwarna-warni, bisa menyejukkan hati. Itulah harapan Bapak Lurah. Meskipun pilihan berbeda, tetapi kita tetap bersatu, insya Allah. Teman-teman, Allah Ta'ala yang tidak masih nanya di pemerintah. Alhamdulillah, setelah terbenamnya matahari tadi, kita sudah berada pada tanggal 17 Rajab. 17 Rajab. Dalam artian bahwa kita berada di dalam salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah. Sebagaimana dalam Al-Quran dijelaskan, "Inna iddatasy syuhuri 'indallahi isna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum. Dzalikad dinul qayyim, fala tadhlimu fihinna anfusakum." Majeppu bilanganna ulengnge ilalenna tassitaungnge iyanaritu 12. Yauma khalaqas samawati wal ard, iya napattentu Puang Allah Ta'ala ri esso napancajinna langi'e nennia tanae. Artinya bahwa de'pi gaga Januari, Februari, Maret, de'pi gaga Muharram, Safar, Rabiul Awal, napattentu memeng Puang Allah Ta'ala makkada ilalenna tassitaungnge 12 uleng. Minha arba'atun hurum. Di antara 12 bulan engka eppa napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Kemenaro Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, massarangngi ceddi, iyanaritu Rajab yang kita sedang alami sekarang. Jadi Rajab merupakan bulan mulia. Maka dari Gurutta Imam Al-Baihaqi, nigi-nigi tau pegau deceng ilalenna ri uleng napakalebbi Puang Allah Ta'ala, ipalliccu-liccui appalanna. Makkutoparo sebalikna, nigi-nigi tau pegau dosa, ipalliccu-liccu tu dosana. Jadi sambungan ayat makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fala tadhlimu fihinna anfusakum." Aja mugau bawang alemu ilalenna ulengnge. Aga siaseng gau bawang? Aga kira-kira yaseng gau bawang? Yasengnge gau bawang, narekko nissengngi deceng na de' napegau'i. Saba' magi iyaro appalanna lesu maneng matu ri idi. Makkutoparo sebalikna. Naseng tona gau bawang alena narekko nissengngi dosa na ilaku-laku. Magi nasaba' sininna dosana rewe maneng matu ri idi. Iyanaro perlu diperhatikan dalam bulan ini. Bagaimana kita betul-betul berusaha memanfaatkan dengan kebaikan dan berusaha untuk menghindar dari berbagai macam kemaksiatan atau dosa. Magi, makkuniro nangi malliccu-liccuni baik dosa maupun kebaikan. Akan terpurna pengelatali yang bisa diperhatikan. Dari makkuannanaro agar supaya kita terhindar, perlu engka diperhatikan. Perlu ada yang diperhatikan agar supaya bulan ini bisa berkah menurut kita, bisa berkah terhadap diri kita. Aga nero? Pertama, perhatikan niatta, Bapak Ibu. Ibu, kira-kira hadir ki dalam onrong aga kira-kira niatta? Aga? Loki lolong beppa. Apalagi mega ulaweng kita tattale. Magi ni canda cincin kita matu lesu. Nulle kapang mega masih panitia. Masih ibu majelis taklim, tapi canda cincin kita. Apakah itu yang diinginkan? Atau umpamanya engka ki hadere nasaba masiri umpamanya Pak Lurah? Saya kira bukan seperti itu. Akan tetapi, diusahakan engka ki hadere Bapak Ibu di setiap acara seperti ini harus ikhlas karena Allah. Karena Puang Allah Ta'ala yakkattai. Insya Allah, narekko Puang Allah Ta'ala yakkattai, setiap langkah kaki kita. Inna kira-kira kaminang mabela bolana. Majelis taklim kira-kira kaminang mabela. Bilang-bilang ka kita. Nasa kejual, kejual, lalu posta, mamotoro ka. Kok kesian macam di mamotoro ka. Dia mamotoro, mamotoro ka. Kok kesian macam di kalepa. Artinya bahwa setiap mendapatkan pahala yang tidak sedikit narekko makessingi niatta. Ataukah kita keluar dari rumah untuk menghadiri seperti ini niatnya untuk menuntut ilmu? Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Nigi-nigi tau mola seddi laleng messu pole ri bolana untuk tuntu yasengnge paddissengeng, rilomo-lomoangngi ri Puang Allah Ta'ala lalenna mettama ilalenna suruga. Alhamdulillah. Kessingi niatta datang menuntut ilmu. Sejenak saja kita duduk-duduk untuk mendengarkan ilmu, luar biasa pahalanya. Apalagi bangsana ini menjadi majelis-majelis pengampunan dosa. Engka-engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mattengngangngi macceramah atau mattengngangngi mabbicara di tengah-tengah sahabat. Pas mattengngangngi mabbicara, tappa engka kallolo tama. Wettunna tama ro kalloloe, makkapuru linrona Nabitta. Kira-kira ko makkapuru linrona tau itu, marennu iya ga macai? Male marennu. Macai. Iya tu sahabatna Nabitta, iya tu marengkalinga ceramah, tania pacceramana naperhatikan. Tapi namo kapuru linrona naperhatikan maneng to. Saking perhatianna, iya tawajjuh. Ayo tawajjuh, tawajjuh, mata dibuka, telinga dibuka, hati dibuka, mulut ditutup. Ulangi, yasengnge tawajjuh, mata dibuka, telinga dibuka, hati dibuka, mulut ditutup. Jadi, mari kira-kira modelnya. Pakka to mettoji, alhamdulillah. Engka to mettoji biasa jokki masigi. Siapuki macceramah, weh, mappidato toi munri. Hebat pidatona. Tapi oke, alhamdulillah itu lah. Alhamdulillah, syukur kita tanrana, weh, luar biasa. Kamu terkurang mata. Jadi sahabat yang bertawajjuhna, tania bawang adanna Nabitta naperhatikan, namo kapuru linrona. Nah, itu nanya kalloloe makkapuru linrona. Tapi sikomo mabbicarana, mabbicarana Nabitta, pas meloi nonno pole ri mimbara'e, najellingi pemeng ro kallolo, cabberuni. Iko cabberuni, marennui arena macai. Marennui. Wettunna nonno Nabitta maddeppe sahabat. Eh, surona Allah Ta'ala, engka tau ita kajadiang wettunna naliro mabbicaraki. Pas mabbicaraki, tappa engka kallolo tama, ijellingi makkapuru linrota, samatta macai-cai. Yang kedua, meloki selesai mabbicara, ijellingi pemeng kallolo, engka macabberu-beruki, marennuki. Makkeda Nabitta, iyaro nami kallolo ero, bunge tamana wi, degana dosana. Artinya bahwa ero Nabitta naisseng napahang, narekko ero rupate pura pegau dosa. Nasaba itu narekko puraki pegau dosa, pada hakikatnya iyaro tanro alewe pura pegau dosa, mabolong itu, Bapak Ibu. Jadi nala deceng pammasena Puang Allah Ta'ala, natuturengki, nasampongki atas salatta, de napannessa-nessai. Jadi merupakan pammase. Jadi alangkah tidak bagusnya narekko engka tau risobbungi ja'na ri Puang Allah Ta'ala, na alena tosi napoji tare-tare ja'na sendiri. Iyaro harus syukurkan. Apa bedanya kita maneng Puang Allah Ta'ala, Masya Allah. Aja makkeda Nabitta, Pangulutta Imam Malik. Engka-engka tudang-tudang. Naita to majjenne. Weh, naita maneng, weh, pura si mennau ya tauwe. Weh, pura si mappelle ya tauwe. Weh, pura si aga senna madoraka ya to. Naita maneng. Gangkanna melo doangi Pangulutta Imam Malik, eh, Puang, palennyekekka kasi paddissengengnge pole lanro aleku. Manengka mita maneng ja'na padakku rupa tau. Ini kapang ini sebaliknya. Ada tosi paddoangetta, Bapak Ibu. Eh, Puang, tennapodo kasi engka paddissengeng, paddisseng maneng ja'na bali bolaku. Paddisseng maneng ja'na silessurekku. Ini kapang ini. Tapi tania ini. Pangulutta Imam Malik. Nasaba magai. Iya ko mita manengngi dosana, wisseng manengngi dosana padakku rupa tau, maka akan hilang kepercayaan di dalam hatiku. Pappada mutopa, apa senna akkalarapangenna itu tettongi ri olota iya. Bennengnge Puang Allah Ta'ala napatallei sininna dosana, yakin dan percaya, de'garo kuda-kuda bangsana iya. Nasaba magi to pabbicara tidak lepas dari kesalahan dan dosa yang namanya manusia. Al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Naiya rupa tau onronna atassalang nennia atakkalupang. Iya teman-teman Puang Allah Ta'ala. Iyanatu matu ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ipatokkong rupa tau, engka tau ipatokkong ri longkana, macarupappa, macakka, manessa to lise suruga. Engka to ipatokkong ri longkana mabolong keppu, manessa to lise ranaka. Engka to ipatokkong ri longkana mabbalo-balo. Iya ero to mateppe nengka napoji pegau dosa. Ko istilahna tu tau fasik. Iyanaro pole itiwi, ipaleppang yolo ko ranaka. Pura leppang ko pajani bella, nappa patama ilalenna suruga. Pada itu ga to bella tama suruga, anu maaf. Oh maaf. Engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka nenek-nenek lokka mangolo Nabitta makkada, "Begitu aku ngomong." Engka nenek-nenek koi matinulu makkasiwiang, tinulu massempajang, lokka ko Nabitta, "Eh, surona Allah Ta'ala, metta-ettai sedding makkasiwiakka, meloka makkutana makkada suruga aga wonroi." Makkeda Nabitta, "Degaga nenek-nenek tama suruga." Wih, terri kasi tasseng-seng. Arugiga patu pole ya surona Allah Ta'ala. Siappuna kasi massempajang, siappuna na de tama suruga. Ah, cawa Nabitta. Eh, nenek, memang degaga nenek-nenek tama suruga. Nasaba matu okko esso ri monri sebelum ipatama suruga to, engka salo koro. Ko pura cemme koro salo, tappa lesu menjadi malolo. Pappada-pada umpamanya umur 25 tahun, pakko nenek-nenek kasi tama suruga, pekko carana nyameng-nyamengi suruga, pa magi? Mapeddini uttu'na, mapeddini lekke'na, minyak gosokni sahaba'na. Nah, degaga nenek-nenek tama suruga, ipancaji malolo jolo barang manyameng-nyameng. Makkotoro nanti makkada degaga to bella magai. Ah, saba umpamanya bella siuja-uja, saba umpamanya bella tu, anu cedde tu bawang, siuja si. Atau betul pun lah kalian kan bisa seperti. Kena nange, lesu ki nange ko kandungan. Sipongenna tama nange napakessingi kudanna. Naengkalinga lappa-lappa adanna Nabitta, berkat itu sehingga diampuni cedde taccedde taccedde dosana, iyana wettu nalokka nonno witai, we macakka, iyana macakka deruka. Artinya bahwa majelis seperti ini adalah majelis pengampunan ilmu. Jadi pele mega kita mabbicara, matu dia pele mega dosata, dapet. Ya kira-kira kalau kita tek 12.000 ribu kira-kira. Dulu mah sanggup. Sanggup mungkin, dia sanggup dia. Atau betul Puang Allah Ta'ala yang bisa terjadi. Ayo, paling pakessingi niatta, Bapak Ibu. Di setiap aktivitas, makkotoparo peneng. Bagaimana niatnya Bapak Lurah mewakafkan dirinya? Hanya mengingatkan Bapak Lurah. Pakessingi lalo niatta. Insya Allah kalau betul-betul, insya Allah karena Allah, maka semua aktivitas akan bernilai ibadah. Ko jokkaki kantoroe, Bapak Ibu, jokkaki dare'e, jokkaki galungnge, jokkaki pasae, jokkaki tokoe, kira-kira aga niatta? Ko niatta makkeda hanya untuk mendapatkan harta, hanya untuk mendapatkan uang, hanya untuk mendapatkan gaji, Masya Allah, sungguh kasihan. Maka semua itu hanya merupakan perkara dino yang sementara. Ini perlu dipahami. Maka semua tu aktivitas kita, Bapak Ibu, itu adalah ibadah. Magi na ibadah? Sebab memang iya kattana pancaji Puang Allah Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de upancaji jing nennia rupa tau ri sangadinna untuk massompa lao ri Iyya. Agar supaya semua aktivitas kita bernilai ibadah, pakessingi niatta, pagguruja ri gurutta makkada, ko meloki jama sijama-jamang bacai, "Ilahi anta maqsudi, wa ridhoka mathlubi, wa'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Ilahi anta maqsudi, eh Puang, idi'mi wakkattai, wa ridhoka mathlubi, nennia riomumi utuntu Puang, wa'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Werekka kasi apappoji nennia pappejeppu lao ri idi Puang. Jokkani, insya Allah semua kegiatan kita akan bernilai ibadah. Ini penting diperhatikan niat kita, apalagi di bulan Rajab ini akan dilipatgandakan semua pahalanya. Ya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala itu seperti ini. Ini yang terpenting. Apa umpamanya narekko lino yakkattai, Masya Allah, betapa ruginya kita. Berapa lama kita hidup di dunia? Ko makkacuiki ko Nabitta 63 tahun. Nah, memang sampai di situ saja berkisar. Likulli syai'in hasadun wa hasadu ummati baina sittin wa Iya narekko umpamanya engka 60 taung, iyarega 63 taung, tajengi. Ko meloki makkaccio ko Nabitta. Aku naliung iyaro bonus. Jadi alangkah ruginya kalau 60-70 tahun kita beraktivitas hanya untuk mendapatkan keuntungan dunia saja. Mati. De'na makessing niatna. Nah, itu penting. Apapun aktivitas kita, ibu-ibu, dalam meladeni suami, disessakengngi wajinna lakketta, ibu, ipel mappelki, masserikki, mannasuki, yeburengngi kopi, pakessing lalo niatta. Niatkan untuk mendapatkan ridho Allah melalui pelayanan suami atau mendapatkan Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, iyanaritu perlu diperhatikan perintah-perintahna Puang Allah Ta'ala. Sudah berapa jauh kita mampu melaksanakan perintah Allah? Iyarega memperhatikan perintah yang diperintahkan yang merupakan kewajiban, terkhusus sempajangnya, ini sempajangnya yang merupakan pokok yang senantiasa diperingati setiap bulan Rajab. Peristiwa yang spektakuler, perjalanan singkat Nabi yang membuktikan makkeda ero sempajangnge adalah perkara yang luar biasa. Ya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang satu-satunya perintahna Puang Allah Ta'ala. Napparentang de'pa naballega anana'e nasuro memanni Nabitta. Dari kecil, aga naseng Nabitta, "Muru auladakum bis shalah wa hum abna'un sab'a sinin, wadribuhum wa hum abna'un asyara sinin." Parentayangngi anakmu massempajang ri umuru 7 taunna. 7 taung, ko 7 taung berarti kelas 1 SD. Nalureng memanni Nabitta, ipagguru anakta massempajang. Wadribuhum wa hum abna'un asyara sinin. Narekko naratte 10 taung narekko nassempajang, dicampa-campa, disalima, ditette-tette. Artinya bahwa salat ini begitu penting. Datang betul Puang Allah Ta'ala yang kirim seperti. Ri siagae egana parenta napparenta Puang Allah Ta'ala, satu-satunya sempajangnge tau natarima Nabitta langsung pole ri Puang Allah Ta'ala. Puasae okko matoi ri lino, sekke'e okko matoi ri lino, hajie okko matoi ri lino, tapi wettunna sempajangnge, alena riale Nabitta diundang oleh Allah, membuktikan bahwa salat itu adalah merupakan perintah yang luar biasa. Teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang seperti. Aja na makkeda sempajanna, riolo temmassempajanna aga naparentaki Puang Allah Ta'ala. Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Narekko meloki keddekengngi sempajangnge, bissaiwi rupatta, nennia bissai duae jari gangka duae sippu, isapui sesanna ulue, makkotoparo ibissai duae aje gangka kaci-kaci. Perintah apa itu? Perintah berwudu. Itu ite-ite ro napparenta Puang Allah Ta'ala. Makkeda ero jenne tania perkara, aga senna, perkara akal. Magi Puang Allah Ta'ala nasuroki bissai rupatta, bissai jaritta, bissai ulutta, aga senna, sapu ulutta, nia ajeta. Nah, engka masero sipatu ibissai, masero sipatu ibissai, mane de nasurangi ne Puang Allah Ta'ala. Magi nasuroki bissai alepatta, na iyaro biasa mabbusa. Ternyata setelah diadakan survei membuktikan, maka semua anggota badan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dibasuh ketika berwudu, iya maneng berpotensi untuk berbuat dosa. Jaritta, rupatta, ulutta, ajeta. Itu semua berpotensi. Dalam artian bahwa narekko majjenneki Bapak Ibu, de' tu sekedar makkeda bissai bawangngi. Makkeda Bapak, makkeda anre gurutta Bapak Profesor Doktor Kiai Haji Nasaruddin Umar, MA, pimpinan pusat BP As'adiyah. Makkeda itu jenne, engka seng jenne syariat, engka jenne hakikat, engka tu jenne tarekat. Jenne syariat itulah yang kita basuh selama ini. Ibissai aga senna jaritta, ibissai rupatta, ibissai ulutta, ibissai ajeta. sesuai dengan syarat dan ketentuan. Tapi apakah hanya sekedar membasuh saja? Menre-enre ki cedde, jenne hakikat. Makkeda, iya ko ibissai tu jaritta, Bapak Ibu, iyakinkan ilalenna atitta makkeda, engka jarikku e, dena cedde dosa pura napegau. Sudah berapa banyak dosa yang pernah dilakukan oleh tangan saya? Iyana ko majjenneki, e Puang, engka jarikku e, talolongi kasi sininna dosa-dosana. Pa iyana jari e, Masya Allah, nomor dua dari jantung. Ko meloki maroki jaritta, ko meloki manre jaritta, meloki massessa jaritta, meloki mannasu jaritta, bahkan matinroki de tu istirahat jaritta ko. Jadi sama kada bingung mabbenni. Biasa tu menre bulu e. Biasa to nonno ri wiring sepo e. Biasa to tama ri ale e. Biasa to mabbenni ri wiring bungi. Jadi eno makkeda, eko bunga motoki, jangan langsung menyentuh muka sebelum mencuci tangan. Iya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang kami seperti. Iya, narekko majjenneki, pikirki maneng iyaro. Sudah berapa banyak yang pernah disakiti oleh tangan saya? Sudah berapa banyak hal-hal yang pernah diambil yang bukan haknya? Yellau Puang Allah Ta'ala, barakkuammengngi naloloreng manengngi sininna dosa. Ibissai timutta, eko bissai timutta, yakinkan atitta makkeda, "E Puang, iya timukku e, aderenna mi nannenna, na de nannenna dosa." Napontona baca siagani egana pura napau. Sudah berapa banyak dengan lisan ini hati tersakiti. Narekko majjenneki, e Puang, lollorengngi sininna dosana timukku, Puang. Ibissai rupatta, ina pokokna. Engka manenni ku rupatta e. Engkani matatta, engkani ingetta, engkani timutta. Biasa makkeda kalua e, dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Pada tosi kaya, dari mana datangnya dosa? Dari mata turun ke mulut. Pamake sininna iyaro naitae napau maneng. Asal tudang-tudang je koro wiring tattanai sininna loro siko nacarita. We, tidak serasinya. Lakkainna de ko tanre namakoto, nappa benena mabonde namapance. Nasa si tidak serasi, tania sampona. Masa tania sampona? Asal urane makkure supu bene sampona moto. Ini makkure pada makkure tania sampona. Iya, teman-teman, Puang Allah Ta'ala yang terima kasih. Tidak serasinya, kerudung merah, baju pramuka, rok-rok biru, umbul-umbul berjalan. Muhammad, ada kasih komentar mana sih lo? Lalu saya terima kasih. Tengngaris nomor macici. Magi ko nacici, dia tanya tu di pajai. Kamu pun aku nggak tahu. Iya, narekko ibissai rupae, e Puang. Engka matakku e, engka rupakku e, engka ingekku Puang, talolongengngi sininna dosa-dosa pura engkae napapole. Kamu teppu'na Puang Allah Ta'ala yang kira bisa pakalaki. Ibissai si ulue, irenna ulue engka otak e, biasa pake mappikkiri sitembus atie. Eko majjenneki, yakinkan atitta makkeda, "E Puang, ubissai ulukku, tapaccingi pikirakku, Puang, sitembus sibawa atikku." Aja lalo palalo kasi pikkiriki anu masalai. Makunrang mupa ro passidda taung siaga ro biasa makkeda, pada rekko pikkirina tauwe. Engka mappikkiri makkeda, engka moga ruanre baja. Engka to makkeda, aga ruanre baja.